Bapak jualan kepeng. Ini cocok mate. Wah, dia. Deng, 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 deng. Duk, duk, duk. Cedok apa? Duk. Cokak lain, no. Cek, duk, duk, tele. Tongkat dulu keterno kan duduk. Hehe, arah. Woi, di gama ini. Iya, kasih sari kan, Bu. Ini gendang ini. No. Nomor rekening. Kasih sayang ya, arah-arah ini no. Gue nyakit no. Anu no, nyerake win no, anu no, apa anu, anu no. Anu ni waras no.